Ditu bisa. Nah, mangkin punapi carané? Yén sampun iraga percaya kén duwé niki, artinya punapi mangkin niki nak serimbit tenget. Ya, tenget saja nih. Ampun cuak cauh dan lain sebagainya. Jak siap apa pun yang terjadi, asal Walanda putih, oké, ini jalan perang, ini lakukan. Dan ini ampunan. Oh iya, ini harus siap. Ida Betara Madu Segara, Jero Kelian Banjar Sidakarya, ngabih Ida Betara Rarung, Jero Kelian Banjar Karya Nadi, ledang sida ngabih Ida Betara Lenda. Jero Mangku Mardiana punika ngabih Ida Betara Ratu Gedé sareng Manis. Alon, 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 alon. Mundur, mundur. Nawegang semeton titiang krama désa, sampunang iriki. Icénin jero mangku désa, prajuru désa, pangabih. Upakara ini dumun mangda kudu. Jero Komang Indra Wirawan pinaka undagi sida ngénter parikrama puniki. Inggih, duaning sampun sareng sami, iring untat antuk ngaturang parama Juru buntet, Bulog Sirsa Gandum. Krama sané nénten Rajapati nika. Saking Solas Diri. Pun itu. Tabuh ini ring sampun galah pada mayu. Ampura banget puniki, majeng ring Setu Gong. Setu Gong, raris medal dumun, asiki kemanten ring Cadung punika tunas titiang. Sané siosan ring jaba. Tunas titiang. Iki jero bendésa, sareng. Kayangan Tiga Dalem. Cakep tangan sareng sami. Inggih, Ida Batara Surya Candra Lintang Rahangganeng Ratu Ibu ring Pertiwi Bapa ring Luhur Atas. Luhuring Padmasana Dalem Gunung Agung, luhuring Sad Kahyangan Dang Kahyangan Sapta Parhyangan Panca Parhyangan linggih Parga Betara, luhuring Dalem Sriyukti Dalem Jogosari linggih Parga Betara. Luhuring Kahyangan Tiga Dalem Desa Puseh, luhuring Dalem linggih ring luhuring Dalem Padang Bai, rauh ring luhuring Dalem Nusa linggih Parga Betara, ring luhuring Samuan Agung, rauh ring luhuring Prajapati Pangulun Sétra sugra titiang Ratu Ida Ratu Ayu Dalem. Rauh ring linggih Ratu Ayu Sang Alang. Mirah Guling Mas Macaling, Ida Ratu Gedé, Ratu Ayu Lingsir, Ratu Ayu Nunara, Ratu Ayu Malu Segara, Ratu Ayu Wasista, Sawang Dana Linggih, dan dari bangsa. Ring sajeroning pamargi manut sakadi pisaman linggih Ida Betara Dalem. Mangda prasida kakayuan atur minakadi segala niskala ring sajeroning kaputan utawi lingga linggih pelawatan Ratu, wenang patut sasungkeman ring sajeroning niskala mangda prasida cucul ring sajeroning niskala. Sakadi mangkin patut sampun wenang patut pujalan kala ring sajeroning pamargi dan patut utawi Ratu. Ruah pamargi bukan kala sumia mangda prasida dados nyengge ring sajeroning pamargi. Ratu Gedé, macan gading. Wah, ring sajeroning pamargi tabuh kedua kala. Mangda rapi sané kanti prasida. Ayo ring sajeroning pamargi. Rauh ring pernyataan rapi segera. Wah, tok dia. Kerasan gongé. Gong kerasan. Berangul. Drika kari lah mana? Pinter temen ping tiga. Mara ping kalih. Mangkin pisan. Malih pisan, malih pisan. Oh, cepat dong. Belakang ini, belakang, belakang, belakang. Dalam belakang gede dikit, belakang, belakang, belakang. Thank you.